бұл деген азиз сәлем достар, бұл деген азиз каналы. Біз дейтін бүгін Free Fire-дің қалай топ 1 мастерге жетуге болатынын түсіреміз. Мен жоғарыда екім сезоннан шығып кеткен платина жетіп алдым. Сол және де біз бастаймыз. Ең бір жағынан біз рейтингке кіреміз. Осы подписчик лайк басып подписчикке жазылып кетіңіздер. Мен сіздерге арнайы түсіріп жатырмын. Карантинде іш пысқанда бұл нені ойнауға болады. Біз пик кетеміз. Адам қашамыз. Анда мен бір адам көрген сияқты. Тешке жатыр асалымын көмегі.
Da brat und Squid. Und da wieder. Ich dachte, ich habe mich an. Осыған 20 лайк басыңыздар. Мен мен деген сіздерге бір конкурс несейін. Жасайын. 200 алмазға. 300 алмазға. Так, зона лайк. Мен қабар. Маған 10 подписчик болсаңдар, соған да жарайды, және де соған көтеріп кету керек. Жасыл кәдімгідей, жасыл киімдер киініп алсаңыздар, өте жақсы болады. Себебі жасы кейінде шөптің арасында біз таба алмай қалады. Адам көрдім. Ақты екен көрдім. Бұл менде ойфы қалады олдар. Мен үшін мен яқты әткен. Just do it in duty. Settle up that just in Gazer, you can check out Kiki. Kizzy's Kinchy. Oh, you can check out Kamus Kita. Now you can check out Kamus Kita. You can check out анадай пикке түсіп башына пикке түсіп кресоны отырамыз. Менгі жана болмай қалды, себе қасымда адам түсті. Өзеге көбісі түсе берінде әтпесе да көп адам болу мүмкін. Сол
бөлім деп басқаны айтты. Осы қолдап кетіңіздер мені. Келесі стандартта әнде Minecraft түсіреміз. Көптеген ойындар түсіре береміз. Чаумыз орындаймыз. Сол жақсы видеолар түсіреміз. Және де біз деген менің басқа видеоларымда бар. Алда қызық барлығында бар. Соны қарап кетіңіздер. Зима без адама. Ой, страмс. Страмс. Бац, бац. Это видно. Дроп пособолт. Жүреміз. Топ бір алам. Бірге бір адам. Қаз зона бізге бірінші елте. Сосын жайлап-жайлап түсіп, башына кіріп заттарды аламыз. Бірінші зонаға қалып ұстап өткен. Яғни де менің Инстаграмыма жазылып көрдіңіздер. Көп бір адам жүр. Онда басын бірақ тым мұң құртпай жұрта еріңіздер. О, зона. Бірінші зона басталды. 22 адам қалды. 22, сонда 21. 20 дейін. Все, мен санамын. Іш жүре беріңіздер. Аспай, сізге екін тез. Неге аспай. Бит на отсмос. Это у меня хватает лица. У меня хватает лица. Және де көптеген челленджер түсіреміз. Комментке жазып кетіңіздер. Мысалы, бір түскенде бірінші қарумен атыс. Сондай және де бір дравашпен жүріп атыс деп. Мысалы, бір дравашпен басқа тартты қаруларды алмай деген комментке жазып кетіңіздер.
Nicht automatisch. Sonra mesela yakası menajeri gel. Menajeri gelse ölçü yerine bırak biz kutu orta ortasında dur. Bir tane Thank you.